au chef des chantres, du serviteur de l'Éternel, de David, qui adressa à l'Éternel les paroles de ce cantique, lorsque l'Éternel l'eut délivré de la main de tous ses ennemis et de la main de Saül. Il dit : Je t'aime, ô Éternel, ma force, Éternel, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur. Mon Dieu, mon rocher où je trouve un abri, mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Je m'écrie : Loué soit l'Éternel. Et je suis délivré de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient environné, et les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du sépulcre m'avaient entouré, les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'invoquai l'Éternel, je criai à mon Dieu. De son palais, il entendit ma voix, et mon cri parvint devant lui à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla, les fondements des montagnes furent secoués, et ils furent ébranlés, parce qu'il était irrité. Il s'élevait de la fumée dans ses narines, et un feu dévorant sortait de sa bouche. Il en jaillissait des charbons embrasés. Il abaissa les cieux, et il descendit. Il y avait une épaisse nuée sous ses pieds. Il était monté sur un chérubin, et il volait. Il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite, sa tente autour de lui était l'obscurité des eaux, les sombres nuages des cieux. De la splendeur qui le précédait s'échappaient les nuées, lançant de la grêle et des charbons de feu. L'Éternel tonna dans les cieux. Le Très-Haut fit retentir sa voix, avec la grêle et les charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis. Il multiplia les éclairs et les mit en déroute. Le lit des eaux apparut. Les fondements du monde furent découverts, par ta menace, ô Éternel, par le bruit du souffle de tes narines. Il étendit sa main d'en haut, il me saisit, il me retira des grandes eaux. Il me délivra de mon adversaire puissant, de mes ennemis qui étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a mis au large, il m'a sauvé, parce qu'il m'aime. L'Éternel m'a traité selon ma droiture, il m'a rendu selon la pureté de mes mains, car j'ai observé les voies de l'Éternel, et je n'ai point été coupable envers mon Dieu. Amen. Écoute ces mots dans ton cœur. Je t'aime, ô Éternel, ma force. Ressens cela profondément. Dieu n'est pas seulement au ciel, il est ta force maintenant. Quand tu te sens faible, il est fort. Quand tu te sens dépassé, il est ton rocher. Silencieusement, dis : Seigneur, tu es ma force aujourd'hui. Le psaume nous rappelle que Dieu entend le cri du juste, même le cri que personne n'a entendu, même celui que tu n'as pas su exprimer avec des mots. Dieu a entendu ton cœur, il a entendu ta fatigue, il a entendu tes larmes silencieuses. Respire profondément et dépose tout devant lui. Dis doucement : Seigneur, tu m'as entendu. Dans ce psaume, Dieu se lève comme un guerrier. Le ciel tremble, la terre répond à sa voix. Cela signifie que Dieu combat pour toi, même quand tu es immobile, même quand tu ne comprends pas, même quand tu dors. Ce qui te dépasse ne dépasse pas Dieu. Ce qui t'attaque ne l'effraie pas. Déclare dans ton cœur : ce combat n'est pas le mien, il est à Dieu. Le psaume dit que Dieu retire son serviteur des grandes eaux, des eaux profondes, des eaux qui noient. Imagine Dieu te prenant par la main, te sortant doucement de ce qui t'oppressait et te posant dans un lieu sûr, un lieu de paix, un lieu de repos, un lieu de lumière. Respire cette paix, laisse-la descendre en toi, reste encore un instant dans ce silence sacré. Dieu est là, il ne t'a jamais quitté. Répète lentement : le Seigneur est ma force, mon refuge et mon libérateur. Quand tu seras prêt, ouvre doucement les yeux, en gardant cette paix en toi. Seigneur Tout-Puissant, toi mon rocher et mon libérateur, je t'élève ma reconnaissance. Comme David, je proclame que tu es ma force et mon refuge. Garde-moi toujours dans tes voies, éclaire mes ténèbres par ta lumière, et fais de ma vie un chant de louange pour ta gloire. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Au chef des chantres, du serviteur de l'Éternel, de David, qui adressa à l'Éternel les paroles de ce cantique, lorsque l'Éternel l'eut délivré de la main de tous ses ennemis et de la main de Saül, il dit : Je t'aime, ô Éternel, ma force, Éternel, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur. Mon Dieu, mon rocher où je trouve un abri, mon bouclier,
la force qui me sauve, ma haute retraite. Je m'écrie, loué soit l'Éternel. Et je suis délivré de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient environné, et les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du sépulcre m'avaient entouré, les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'invoquai l'Éternel, je criai à mon Dieu. De son palais, il entendit ma voix, et mon cri parvint devant lui à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla, les fondements des montagnes furent secoués, et ils furent ébranlés, parce qu'il était irrité. Il s'élevait de la fumée dans ses narines, et un feu dévorant sortait de sa bouche. Il en jaillissait des charbons embrasés. Il abaissa les cieux, et il descendit. Il y avait une épaisse nuée sous ses pieds. Il était monté sur un chérubin, et il volait. Il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite, sa tente autour de lui était l'obscurité des eaux, les sombres nuages des cieux. De la splendeur qui le précédait s'échappaient les nuées, lançant de la grêle et des charbons de feu. L'Éternel tonna dans les cieux. Le Très-Haut fit retentir sa voix, avec la grêle et les charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis. Il multiplia les éclairs et les mit en déroute. Le lit des eaux apparut. Les fondements du monde furent découverts. Par ta menace, ô Éternel, par le bruit du souffle de tes narines. Il étendit sa main d'en haut. Il me saisit. Il me retira des grandes eaux. Il me délivra de mon adversaire puissant, de mes ennemis qui étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a mis au large, il m'a sauvé, parce qu'il m'aime. L'Éternel m'a traité selon ma droiture, il m'a rendu selon la pureté de mes mains, car j'ai observé les voies de l'Éternel, et je n'ai point été coupable envers mon Dieu. Amen. Écoute ces mots dans ton cœur. Je t'aime, ô Éternel, ma force. Ressens cela profondément. Dieu n'est pas seulement au ciel, il est ta force maintenant. Quand tu te sens faible, il est fort. Quand tu te sens dépassé, il est ton rocher. Silencieusement, dis, Seigneur, tu es ma force aujourd'hui. Le psaume nous rappelle que Dieu entend le cri du juste, même le cri que personne n'a entendu, même celui que tu n'as pas su exprimer avec des mots. Dieu a entendu ton cœur, il a entendu ta fatigue, il a entendu tes larmes silencieuses. Respire profondément et dépose tout devant lui. Dis doucement, Seigneur, tu m'as entendu. Dans ce psaume, Dieu se lève comme un guerrier. Le ciel tremble, la terre répond à sa voix. Cela signifie que Dieu combat pour toi, même quand tu es immobile, même quand tu ne comprends pas, même quand tu dors. Ce qui te dépasse ne dépasse pas Dieu. Ce qui t'attaque ne l'effraie pas. Déclare dans ton cœur, ce combat n'est pas le mien, il est à Dieu. Le psaume dit que Dieu retire son serviteur des grandes eaux, des eaux profondes, des eaux qui noient. Imagine Dieu te prenant par la main, te sortant doucement de ce qui t'oppressait et te posant dans un lieu sûr, un lieu de paix, un lieu de repos, un lieu de lumière. Respire cette paix, laisse-la descendre en toi, reste encore un instant dans ce silence sacré. Dieu est là, il ne t'a jamais quitté. Répète lentement, le Seigneur est ma force, mon refuge et mon libérateur. Quand tu seras prêt, ouvre doucement les yeux, en gardant cette paix en toi. Seigneur Tout-Puissant, toi mon rocher et mon libérateur, je t'élève ma reconnaissance. Comme David, je proclame que tu es ma force et mon refuge. Garde-moi toujours dans tes voies, éclaire mes ténèbres par ta lumière, et fais de ma vie un chant de louange pour ta gloire. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Au chef des chantres, du serviteur de l'Éternel, de David, qui adressa à l'Éternel les paroles de ce cantique, lorsque l'Éternel l'eut délivré de la main de tous ses ennemis et de la main de Saül, il dit, « Je t'aime, ô Éternel, ma force, Éternel, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur, mon Dieu, mon rocher où je trouve un abri, mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Je m'écrie, loué soit l'Éternel. Et je suis délivré de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient environné, et les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du sépulcre m'avaient entouré, les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'invoquai l'Éternel, je criai à mon Dieu. De son palais,
Il entendit ma voix, et mon cri parvint devant lui à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla, les fondements des montagnes furent secoués, et ils furent ébranlés, parce qu'il était irrité. Il s'élevait de la fumée dans ses narines, et un feu dévorant sortait de sa bouche. Il en jaillissait des charbons embrasés. Il abaissa les cieux, et il descendit. Il y avait une épaisse nuée sous ses pieds. Il était monté sur un chérubin, et il volait. Il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite, sa tente autour de lui était l'obscurité des eaux, les sombres nuages des cieux. De la splendeur qui le précédait s'échappaient les nuées, lançant de la grêle et des charbons de feu. L'Éternel tonna dans les cieux. Le Très-Haut fit retentir sa voix, avec la grêle et les charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis. Il multiplia les éclairs et les mit en déroute. Le lit des eaux apparut. Les fondements du monde furent découverts, par ta menace, ô Éternel, par le bruit du souffle de tes narines. Il étendit sa main d'en haut, il me saisit, il me retira des grandes eaux. Il me délivra de mon adversaire puissant, de mes ennemis qui étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a mis au large, il m'a sauvé, parce qu'il m'aime. L'Éternel m'a traité selon ma droiture, il m'a rendu selon la pureté de mes mains, car j'ai observé les voies de l'Éternel, et je n'ai point été coupable envers mon Dieu. Amen. Écoute ces mots dans ton cœur. Je t'aime, ô Éternel, ma force. Ressens cela profondément. Dieu n'est pas seulement au ciel, il est ta force maintenant. Quand tu te sens faible, il est fort. Quand tu te sens dépassé, il est ton rocher. Silencieusement, dis, Seigneur, tu es ma force aujourd'hui. Le psaume nous rappelle que Dieu entend le cri du juste, même le cri que personne n'a entendu, même celui que tu n'as pas su exprimer avec des mots. Dieu a entendu ton cœur, il a entendu ta fatigue, il a entendu tes larmes silencieuses. Respire profondément et dépose tout devant lui. Dis doucement, Seigneur, tu m'as entendu. Dans ce psaume, Dieu se lève comme un guerrier. Le ciel tremble, la terre répond à sa voix. Cela signifie que Dieu combat pour toi, même quand tu es immobile, même quand tu ne comprends pas, même quand tu dors. Ce qui te dépasse ne dépasse pas Dieu. Ce qui t'attaque ne l'effraie pas. Déclare dans ton cœur, ce combat n'est pas le mien, il est à Dieu. Le psaume dit que Dieu retire son serviteur des grandes eaux, des eaux profondes, des eaux qui noient. Imagine Dieu te prenant par la main, te sortant doucement de ce qui t'oppressait et te posant dans un lieu sûr, un lieu de paix, un lieu de repos, un lieu de lumière. Respire cette paix, laisse-la descendre en toi, reste encore un instant dans ce silence sacré. Dieu est là, il ne t'a jamais quitté. Répète lentement, le Seigneur est ma force, mon refuge et mon libérateur. Quand tu seras prêt, ouvre doucement les yeux, en gardant cette paix en toi. Seigneur Tout-Puissant, toi mon rocher et mon libérateur, je t'élève ma reconnaissance. Comme David, je proclame que tu es ma force et mon refuge. Garde-moi toujours dans tes voies, éclaire mes ténèbres par ta lumière, et fais de ma vie un chant de louange pour ta gloire. Au nom de Jésus-Christ. Amen.